Bunun adı enrichment, yani zenginleştirme dediğimiz olay. Biz hayvanlara bazen bu şekilde yemlerini saklayarak ya da bu şekilde zorlayarak vermeye çalışıyoruz. Çünkü doğada kaplanlar her gün yemek bulamıyorlar. Biz de hayvanat bahçemizdeki kaplanları haftanın 2 günü besliyoruz. Pazar ve çarşamba olmak üzere. Ortalama bir kaplan 30 kiloya yakın bir et yiyor. Bu 25 kilo falan yiyor her oturuşunda. Yani 70 kiloya yakın bir et şeyleri var. Tüketme kapasiteleri var. Bazen etlerini saklıyoruz, bulmalarını tercih ediyoruz. Bazen de bu şekilde asıyoruz ve onları parçalamalarını istiyoruz ki hem çene kasları çalışsın, hem omuz kasları çalışsın. Çünkü doğada avlarını bu kadar kolay yakalayamıyorlar. Bazen zorlaştırıyoruz, daha yukarı çıkartıyoruz. İki ayakları üzerine tamamıyla çıkmasını sağlıyoruz. Fakat bunlar da yeni geldiler. 3-5 ay evvel geldiler. Geldikleri hayvanat bahçesinde herhalde böyle şeyler yapılmadığı için tansiyonu düştü bir gün. O yüzden de bakıcı şeyle yaklaşıyor. Bir daha tansiyonu düşmesini zorlamayalım fazla diyor. Yavaş yavaş zorluyoruz. Tabii çıtayı zamanla yükseltmek gerekiyor bu durumda. Evet, ben birazcık onlar da yapıyor diye bayağı yüksekten koymuştum. Ama artık yavaş yavaş yükseltmeye başladık. 3 tane Sibirya kaplanımız var. Biri dişi, 2 tane erkek. İşte sırayla şey yapıyoruz. Tura çıkartıyoruz. Büyük bahçeye alıyoruz. Bir tane Erkan dediğimiz yaşlı bir Sibirya kaplanımız var. O ortalama 13 yaşlarında falan. O iyicene yaşlandı. Yani şu hayvanın doğada 250 tane kaldığını düşünebiliyor musunuz? Timsahların olduğu alandayız. Şu an normalde kış uykusundalar. Cenk Bey bize bunun hakkında bilgi verecekler ama bizi gördükleri için çok da sinirli görünüyorlar. Evet, parkımızda 2 tür timsah var. Biri Nil krokodili dediğimiz timsah grubu. Bir de aligatörler. Bunlar Amerikan aligatörleri. Bunlar nereden baksanız 6-7 metreye kadar uzuyorlar. 6 tane hayvanımız var burada. 2 çift olarak ayırdık. Bunlar tabii şu anda kış uykusundalar. Kalp atım sayıları neredeyse 1-2'ye düşüyor. Kışı bu şekilde yemek yemeden geçiriyorlar. Paralar var. Yani işte Türk halkımızın, saygıdeğer Türk halkımızın yaptığı timsah atınca sanki bir şey gelecekmiş gibi. Bu şeyler hayvanlarımıza zarar veriyor. Hayvanlarımız bunları yutabiliyorlar. Mide bağırsak sistemlerini alt üst edip hayvanların ölümlerine sebebiyet verebiliyorlar. Lütfen hayvanlarımıza bozuk para atmasınlar. Eğer herhangi bir para vermek istiyorlarsa girişteki bağış kutumuza atsınlar. Onlar da timsahlara yem, su ve elektrik olarak geri dönsün. Kangurularla birlikteyiz ve şimdi onları besleyeceğiz. Tabii gelirlerse bize. Biz yabancı olduğumuz için tabii kamerayı merak ediyorum. İstersen yere bırak gelsinler. Daha iyi böyle. Tabii meraklı bakışlar altında. Kamerayı da merak ediyor. Yemi bıraktı, kameraya geliyor. Tabii içeri çok insan sokmadığımız için, insanlarla temasları az olduğu için içeri girmek insanlara gelmek istemiyorlar. Kangurular hakkında da minik bir bilgi vermek istersek, tabii ki Avustralya'da yaşıyorlar. Kaslı bir kuyrukları var. Bunun dışında keseli hayvanlar. Kesesi öyle bir yapıya sahip ki asla su geçirmiyor yavrusunu korumak için. Çok enteresan. Ve kesesinin içerisinde 4 tane meme var. Ve yavru böyle işte 1 santimken
rahimden keseye doğru gidiyor. Ve her ay bir tane memeden süt emerek 4 aylıkken falan keseden çıkıyor. Hatta kesede bir bebek varken, büyük bir bebek varken ikinci yavru da alttan gelip işte onu iterek şey yapabiliyor. Enteresan bir yapıları var. Bunlar kızıl dev kangurular. Bir de valabilerimiz var. Ufak cinslerimiz. Ayıların olduğu alandayız. Cenk Bey'den yine bilgi alacağız ama biz görüyoruz şu an yumurtalarla oynayacak. Hemen dönüyoruz. Bu dişi mi erkek mi Cenk Bey? Bu erkek. 2009 doğumlu bir erkeğimiz. İsmi Yumoş. Dişisi de var Yumuk. Bu ayılar genellikle 700 kiloya falan ulaşabiliyor. Bizim ayımız 400, 450, 500 kiloya yakın. Doğada çok büyüyebiliyorlar. Bir olimpiyat yüzücüsü gibi yüzebiliyorlar. Şimdi ona yumurtaları sakladık bir yere. Şimdi o yumurtaları bulup onun içinden alıp afiyetle yiyecek. Şimdi kokuya bakıyor. Bakalım nerede ne var diye. Buralarda bir şeyler var diyor. Aramaya başladı. Evet. Burada galiba. Gözler buldu. Evet. Bakalım. Ayılar bilinenin aksine çok fazla etle beslenmiyorlar. Balıkla ve meyve ve sebzeyle besleniyorlar. Korkunç bir güç var tabii ki. Peki oyun oynamayı seviyor mu? Bu oyun oynamayı seviyor mu? Aslında yumurtaları ya da meyveleri böyle yukarıdan attığımız zaman şak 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 tutuyor. Ama bu tür zenginleştirmelere karşı hoşuna gidiyor. Yiyecek olduğu zaman dayanamıyor. Yemeği çok seviyor. Diğer dişi ise tam tersine o da parçalamayı seviyor. Geçenlerde burada kazı işlemlerinde bulundu. Neredeyse buradan kazıp dışarı çıkacaktı. Ve kendine kış uykusu için yer hazırladı. Zor anlar yaşatabiliyor yani size. Yani zaten buradaki en büyük hedefimiz onlar daha düşünmeden, onlardan evvel düşünüp nasıl şeyi kapatabiliriz, kaçış yerlerini kapatabiliriz ya da nasıl hastalanmayabilirler. Bütün enerjimizi buna veriyoruz. Ama tam bir yumoş gibi baksanıza. Dünyanın 5 büyük kedisinden biri. Çok tehlikeliler. Yüzün üzerinde değişik et türünü yiyebiliyorlar. Avlarını kafalarının arkasından yakalayıp ısırıp kırabiliyorlar. Çok güçlü çeneleri var. Bu gördüğünüz jaguar, siyah jaguar. Normalde bunlar leopar desenli oluyorlar. Fakat çok dikkatli ederseniz bakın siyahın altında leopar desenlerini de göreceksiniz. Görebiliyoruz. Evet. Şimdi yüksek yerlerden hoşlanıyorlar. Ağaçların tepesinde bu şekilde yatmaktan hoşlanıyorlar. Neden kuyruğu yok diye bir soruyu mutlaka soracaksınız. Maalesef eşi tarafından koparıldı. Neden? Telin arkasından yakalamış. İşte oynarken herhalde biraz ileriye gitmiş. Geldiğimizde kuyruk yarıya kadar kopuktu. Biz de kesmek zorunda kaldık. O yüzden jaguarlar aslında kuyruksuz değildir. Şimdi dişisiyle birlikteyiz. Evet, demin anlattığım olayın kahramanı Juliet. Dişisi erkeğine göre daha ufak olmasına rağmen maalesef kuyruğu kopartan bu zat. Böyle masum, sakin durduğuna bakmayın bunun. Ama bu da çok güzel bir hayvan bakın. Genellikle böyle utangaç değillerdir ama bugün bir Sayımız fazla olunca bence. Yok, bir anda oradan atladık, şey yaptılar, kafaları karıştılar. Önce orada sevseydik. Şimdi geliyorlar yavaş yavaş. Bunlara dikkat etmen lazım. Çünkü birazdan dişlerini göreceksin. Dişleri bir domuzun dişinden çok daha keskin. Devamlı bak görüyorsun, gırç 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 yaparak sivrileştiriyorlar.
Burada 2 dişi bir erkeğimiz var. Umarım bu sene çiftleşirler ve seneye bir tane bebeğimiz olur. Gelin bakalım, hoş geldiniz. Tabii önce nasıl yedirmemiz gerektiğini bana göstermeniz. Yeterli. Bu pygmy polar Güney Amerika hayvanı. Bunların da sayıları binlerle ifade ediliyor. Sebep avcılık tabii ki. Lüzumsuz avcılık diyelim. Çünkü şu anda gördüğün üzerinde beyaz olan sıvı kozmetik sektöründe kullanılıyor. Maalesef parfüm yapımında ya da işte krem yapımında. O yüzden bu hayvanların sayısı da her geçen gün azalmakta. Tabii sonuçta tehlikeli hayvanlar. İnsanlara saldırabiliyorlar. O yüzden burada da kafeslerimiz alçak olduğu için insanlar zannetmesin burada seviyoruz diye onları da sevmeye kalkmasınlar. Çok hızlı hareket edebiliyorlar. İstedikleri zaman bir köpek kadar hızlı koşabiliyorlar. O yüzden hantal olduklarına bakmayın. Bebek Stadunga ile birlikteyiz. Şu an ağaçların arasında yatıyor ve çok güzel görünüyor. Hemen ben tekrar Cenk Bey'e dönüyorum. 8 aylık bir hamileliğin sonucunda bebek Stadunga'mız bir hafta evvel dünyaya geldi. İşte 2-3 günden beri de havaların güzel olmasıyla beraber dışarı çıkartmaya başladık. Tabii şu anda annesinden ayrı görüyorsunuz onu. Bir ağaç kavuğunun altına tek başına bırakılmış, terk edilmiş gibi görüyorsunuz ama doğada da bu böyle. Annesi avcıları kendi üzerine çekip bebeği daha rahat yaşamasını sağlamak için bu şekilde bırakıyor. Sadece süt emzirmek için geliyor. Bu birkaç ay boyunca böyle devam edecek. Daha henüz buna isim koymadık. Facebook sayfamızdan girip buna isim koyabilirler. Büyük bir ihtimalle erkek. Baktık. Erkek yani büyük bir ihtimal diye erkek. Ve de 2 tane Statungamız var bizim. İkisi de hamile. Şimdi diğer bebeği de bir hafta 10 gün içerisinde bekliyoruz. Beraber büyüyecekler. Burada sessiz olmamız gerekiyor. Leyla! Leyla! Gel kızım. Charlot'un anne ve babasıyla birlikteyiz. Neler söyleyeceksiniz? Evet, şu anda Charlot'un annesiyle babasıyla beraberiz. Onları hamilelikten sonra bir miktar ayrı tuttuk. Bir daha doğum yapmasını istemedik Sinem'in. Fakat 1-2 hafta içerisinde tekrardan beraber buraya koyacağız ve Charlot'u da bu kapalı yerde annesiyle babasıyla alıştırma işlemlerine başlayacağız. Umarım alışırlar ve bundan sonra aile bir şekilde yaşarlar. Bu tarafta da Madagaskar hamam böcekleri var. Onun hakkında biraz bilgi alalım. Evet, bunlar da Madagaskar cockroach. Hamam böceklerin yaşam döngüsünü incelediğinizde çok enteresan bir yaşam döngüleri var. Bunların böyle sayılarının binlerce bunlar yaprak gibi çok enteresan hamam böcekleri. Eline alırsan görebilirsin. Çok uçabiliyorlar aynı zamanda. Şimdi un kurdu odasındayız. Hayvanlara yem üretilen yerdeyiz.
Cenk Bey yine bize ayrıntıları verecek. Mesela bunlar un kurtları. Dönemin, senenin birkaç ayı hariç devamlı bunları çok rahatlıkla üretebiliyoruz. Ve hayvanların protein ihtiyaçlarını bu kurtlardan karşılıyoruz. Ondan sonra böyle böcekleniyorlar. Bu siyah böcekler bu un kurtlarını yapıyor enteresan bir şekilde. Onları evet. Burada da çok daha enteresanları var aslında. Bakın bunlar da İpek böceği değil bunlar. Bunlar süpermormlar. Bunlar onların bir büyük halleri. Bunların üretim şekilleri de çok değişik. Bunları böyle karanlık kutulara koyuyoruz. Bunlar karanlık kutularda bu şekilde, şu şekilde bazıları yaşıyor. Şu şekilde önce bir es haline alıyorlar. Kıvrılıyorlar. Daha sonra bunlar es haline geçtikten sonra bu şekilde böcek halini alıyorlar. En sonunda da şuradan göstereyim. Şunun içindeki böcekleri görüyorsunuz. Bu şekilde böcekler olup tekrardan o elinizdeki şeyleri hale dönüyorlar. Ve şurada da bu böceklerden var ve bu böcekler bu un kurtlarını yapmaya devam ediyor. Çok enteresan, ipek böceği gibi ilginç bir döngüleri var. Önce bir yandan görmesi lazım bunu. Görsün. Yemek istemiyor herhalde. Evet. Sen şunu bir tut. Bu da çok güzel bir hayvandır. Evet, böyle yaparsan. Şimdi o bunu yer mi peki? Hayır, yiyebilir. Yiyor çünkü. İsterseler. Kocaman mavi bir dili var. Onları bir ufağını bölgesinde, sürüngenleri bölgesinde zaten göreceksiniz. Seslerden de anladığınız gibi kuşların karantina yerindeyiz. Burada Cenk Bey'in söylediğine göre işte kaçak yakalanan ya da hasta olan hayvanlar burada bakılıyor, büyütülüyor ya da gerekli işlemlerden geçiriliyor. Evet, dışarıdan bazen bağış olarak da hayvanlar geliyor. Ortalama 1-2 ay burada gözetimimizde tutulduktan sonra kendi hayvanlarımızın yanına rehabilitasyonunu yapıp kendi hayvanların yanına koyuyoruz. Çünkü gelen hayvanlardaki hastalığı bilmiyoruz. Eğer hastalarsa bütün hayvanat bahçesini hasta ederler. O yüzden burada bir miktar kalmak zorundalar. Elimizde bir hediyeyle geldik. Tabii ki boş gelmedik. Okul kirpiler için bir paket hazırladım. Bakalım onlar beğenecek mi? Gelin görelim. Tabii tehdit olarak algıladıkları zaman bir şeyi bütün tüylerini gösterip yakınlaşmamasını sağlıyorlar. Doğada bunların hemen hemen şeyleri yok, düşmanları yok. Çünkü oklarını fırlatabildiklerini söylüyorlar. Ama hakikaten ben birkaç tanesini elledim. Çok sivriler. En ufak bir dokunmada fena kanamalara sebebiyet veriyorlar. Şu anda yemlerini yemişler. Hediye tabii ki ilgilerini çekti. İçinde de özel şeyler var onlar için. Bu da bir tür zenginleştirme. İşte bu sefer de yiyecekleri kutunun içine saklayıp verdik. Birazdan onu parçalayacaklar ve içindekileri alacaklar.